Fung kaham jotono tini hai nyong nan channel lam sogo tini ang nong no khlai phunung nai singgan thablai mosteng baja o singgan thablai mosteng baja khlaina ni nango oro akran hingke tai risum hingke ongkho to singgan thablai hingke oro hingke moso kwtui hingke tai swtui hingke ang tabuk kom no guri guri khe raina haka o singgan thablai no hingke obono tabuk kisa ukuo ruguina hanai som kisa rugui ruguina harui tarpore bono mixer o khe gura khlai mana hanai hingke ang tabuk kom no ruguina haka apply no hingke risum bo khugui ready khaina haka akran bo iko suguina haka raina haka hingke ang tabuk ko mixer o khe gura khlaina hagarana hingke tabuk ko karai tongkha tak thok risinai o mosteng baja khlaina hingke kisa thok kabang maranai thok kabang ya sangya hingke tabuk ko thok tongkha tabuk khe risum risinai risum kecak ukur hingke akaran bai moso ketai swtui mak khikonai hingke tabuk ko risum baja wngkha hingke tabuk ang oro khichon sinai akrat hingke tai som 1 chamos hingke tai moso bai swtui hingke omono kisa baji khlaiman pore aboni pore khe o dalok ei ko blai kuiton tangno apor khe risinai pului tonka ei ko tabuk mo mosla baji wngkha hingke tabuk ko blai huljangno risinai hingke tabuk monkha tikhlai mangkha ekdom swkha nang suka hingke iko monoi tikhlai kha hingke tabuk ani o recipe no norok jodi chajagui tongkha khe like share tei subscribe khaibai jadi hambai।